Lub no yog lub 9 hli vas thib 2, xyoo 2019 na. Coj kuv ob tug me nyuam tuaj ua si pem uas Gatlinburg pem no. Peb tab tom taug tus choj na. Tus choj ntev ntev no lawm tid. Hi me ntxawg. Hi baby. Video. Tab tom taug tus choj deb deb lub, tob tob lub hauv lub. Tob li tob puag nrad lawm. Ub, no co co li no. Tiag li no, co co lawm. Cov tom ntshai sib tuav nraub qaum tom no xwb, cov tom no. Ob tug panda tom rhiab nkawd sib tuav nraub qaum lawm xwb na. Txoos rhiab mus tas tas no. Txoos rhiab mus kawg thiab no na. Txoj hlau no khov dhau heev xwb txoj hlau no. Stop right here, huh? Stop right here, huh? Come on, people, don't stop. Why not stop in here? Not supposed to stop in here. Damn, man. What is stop in here? Oh, the glass. Ok, neeg txog tom no neeg ntshai tom no lawm neeg nres tom no. Just close your eye, huh? Koj mam tsis tuaj na. Abby, I see you. We're not gonna go all the way across. We're going to the glass and back. We just physically, my body won't do it. I think I can. It refuses. Mom, I think I can. No. It's just the glass bit that got me. That gets me. We're going to the glass. I'll go to the other side of the glass. I really want to do it. Just say I will. No ib thaj iav nyob hauv no lawm. Take a picture right now. Jesus. Okay. Leah, let me take your picture. Facebook Live. Baby, come here. Turn around, Leah. Here, you know what? Since both of y'all are scared. No iav nyob hauv lawm. Okay. Ob tug pis pais lawm sawv daws. Ces txog tom no tsis paub rhiab li, mus nres puag plawv hauv xwb li. Rhiab tas tas no. Tshuav puag tid lawm. No yog puag rau puag tim qab tim no na. Co li co, rhiab tiag tiag. Peb yuav luag dhau tim no pliag peb tseem rov qab los lwm thib ob na. Dhau qhov ntshai lawm no, tsis ntshai lawm tim no tsis co lawm. Kub kawg, roob hav teb chaws no zoo nkauj tshaj plaws na. Nej cov nyob lwm lub state yog nej tsis muaj no ces nej tuaj ntawm no na. Gatlinburg nyob rau Tennessee, teb chaws Amelikas na. Zoo nkauj kawg nkaus li na teb chaws no na. Dhau lawm, los tim no lawm na. Los tim no yog 4 nas this, 5 nas this kiag peb txog ntawm no na. Peb rov qab los mus tid lawm. Nkawd niam tuaj tsis tau, nkawd niam nyob puag tim qhov tid tos peb tid xwb. Lawv niam ntshai lawv tsis tuaj. Ces peb tuaj xwb. Ok, peb yog txiv tub tuaj xwb, tshuav ob tug lawm, tshuav ob tug me nyuam. Nkawd tuaj tsis laib lawm, qhov nkawd nyob tom tsev kawm ntawv lawm. Ob tug no ob tug ntawd nyob hauv tsev. Tus ntxhais twb kawm tas qhov, nws qhov college 4 xyoos ces nws tseem los nrog wb nyob hauv tsev, ho tus tub no yog kuv tus tub ntxawg, tseem nyuam qhuav mus college xyoo ib xwb. Ces ob tug no thiaj nrog wb nyob hauv tsev, ho tshuav ob tug, tus hlob thiab tus yau, tus tub no ces nyob tom tsev kawm ntawv lawm, nkawd los nrog wb nyob tsis tau hauv tsev ces nkawd tsis nrog wb tuaj. To tiag tiag li hauv no lawm, to tshaj plaws lawm. To tshaj plaws lawm, ntsia lawm, txaus rhiab tiag tiag lawm no ntag. Tob pem ub, tob tiag tiag, txaus rhiab tshaj plaws. Leej twg tuaj saum no mas cov luag los luag, cov ntsej muag ntshaus tas los muaj lawm saum no. Rhiab tas tas, sawv daws los mus sib stop rau tom qhov nruab nrab tom no lawm. Sawv daws stop rau ntawm qhov iav tom no na. Ua cas lawm? Bye bye. Suav, Suav ruam na. Tos neeg Hoob Koos ntxub ntxub lawv los lawv tsis paub cai li. What is waiting for? Crazy. Ib txhia mas tsis kam ntsia li lawm. Neeg coob tas tas li, tuaj tau tus choj no xwb na. Coob npaum no li, neeg dab tsi tuaj tas no li. Thiab tiag tiag. Nyab Laj hais lus di di daum ntawd thiab Nyab Laj no. Peb txog lauj, txog peb qhov lawm. Khov tas tas lawm, cov xov hlau tuab npaum no, cov xov hlau loj los peb txog xov hlau loj loj, cov xov hlau me tseem muaj thiab, tseem muaj tus ncej hlau thiab khawm sab nraud khov li khov tsis pub kom poob li na, ua qhov kom ua khov tshaj plaws li na. Cov xov cab los cab npaum no rau hauv thiab, cab npaum txoj ntawd hauv, tseem tshuav ib txog nyob saum no thiab, tseem tshuav peb txog los plaub txog nyob hauv nruab nrab hauv sab qab plab hauv thiab na. Mas lawv tau ua kom khov tshaj plaws na. Haib tiag tiag, haib tiag tiag, haib tiag tiag no. Peb mus tim no, tim no los txog tim no yog peb los ceev zog lawm.